Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Владимир Путин Саха сиригэр уонна Смоленскай уобалаһыгар алмааһы кырыылыыр кластер арыйан үлэлэтэргэ дьаһайда. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 104 тонна оту бэлэмнээтилэр, оттон Ньурба уонна Амма улуустарыгар оттооһун үлэтэ хайдах барар? Дьокуускайга доҕордоһуу болуоссатыгар өрөспүүбүлүкэ отуттан тахса коллеһын техникумун, ити иһигэр улуустарга баар 15 орто анал үөрэх тэрилтэтин үлэһиттэрэ муһуннулар. Дойду президенэ Владимир Путин Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалаах Юрий Трутневы кытта көрүстэ. Оробуочай көрсүһүүгэ Уһук Илиҥҥэ федеральнай уокурукка экономика ортоттон үрдүк көрдөрүүлээҕин бэлиэтээтэ. Эрэгийиэҥҥэ инвестиция киириитэ балтараа төгүл үрдээбит, промышленнай оҥорон таһаарыы 20 бырыһыанынан тахсыбыт. Тутуу үлэтин иэнэ эмиэ балтараа төгүл үрдээбит. Президент Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалааҕа 2030 сылга диэри 12 триллион кээмэйдээх инвестицияны киллэрэри ситиһэр туһунан дойду президенин дьаһалынан үлэ толоруллар диэн бэлиэтээтэ. Владимир Путин Саха сиригэр уонна Смоленскай уобалаһыгар алмааһы кырыылыыр кластеры арыйан үлэлэтэргэ дьаһайда. Тустаах дьаһал быраап аакталарын официальнай сайтыгар бэчээттэннэ уонна кэлэр сыл кулун тутар бастакы күнүттэн күүһүгэр киириэхтээх. Кластер операторынан алмаас ювелир экспорт тас экономика холбоһуга ананна, компания юридическэй сирэйдэри уонна урбаанньыттары реестргэ киллэрэргэ, итиэннэ алмааһы хостуур субъектары кытта сыһыаҥҥа боломуочуйалаах буолла. Санатар буоллахха, бу иннинэ президент Владимир Путин АЛРОСА дириэктэрэ Павел Маринычевтыын көрсөн кэпсэппитэ. Республикаҕа 505 тыһыынча гектар иэннээх сиргэ 79 ойуур баһаара умайар. Ааспыт сууккаҕа Ньурба, Мииринэй, Өлөөн уонна Усуйаана оройуоннарыгар сэттэ баһаары тохтоттулар. Үөһэттэн кэтээн көрүүгэ авиалесоохрана 17 салгын суудуната үлэлиир. Билиҥҥи туругунан тоҕус баһаары бохсоллор. Онуоха сүрүн болҕомто Эдьигээн оройуонугар Эйик нэһилиэнньэлээх пуунуттан чугас умайар баһаарга ууруллар. Манна 130 киһи, 12 вездеход уонна 5 массыына үлэлиир. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 104 тыһыынча туонна оту бэлэмнээтилэр, барыта 128 тыһыынча гектар сири оҕустардылар. Сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ күн бүгүн 7 тыһыынча звено түбүгүрэр, ол эбэтэр 21 тыһыынча киһи, ити иһигэр 269 механизированнай уонна илиинэн оттуур биригээдэлэр. Халаантан эмсэҕэлээбит улуустарга үлэ күүстээхтик барар, манна 14 биригээдэ тэриллэн түбүгүрэр, Былаан быһыытынан 400 тыһыынча туонна от, 30 тыһыынча туонна сиилэс уонна 14 тыһыынча туонна сенаж бэлэмнэниэхтээх. Республика үрдүнэн сүрдээх араас күчүмэҕэйдэр үөскээтилэр. Билигин бу республикаҕа барабыытыстыба таһымыгар биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев поручениетынан уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн ущерба ааҕылла турар. Онтон күн бүгүн оттон мобильнай биригээдэлэр биһиги республикабыт араас муннуктарыгар тэриллэннэр үлэ күөстүү оргуйар. Бу мобильнай биригээдэлэр күн бүгүн 377 тонна оту республика араас муннуктарыгар бэлэмнээтилэр. Ньурба улууһугар от хампаанньата быйыл от ыйын сүүрбэһис күнүттэн маассабайдык саҕаламмыта, манна билигин кураан күн-дьыл турар. Былырыыҥҥыга холоотоххо от бэлэмнээһинэ тэтимнээхтик баран иһэр. Ааспыт дьыл баччатыгар аҕыс тыһыынчаттан тахса туонна от бэлэмнэммит эбит буоллаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ 11 тыһыынчаттан тахса от оттоммут. Өрөспүүбүлүкэ тиэрдибит 29 тыһыынча туонна былааныттан бу 37 бырыһыаныгар тэҥ. Маны сэргэ сиилэскэ 1200 туонна уонна сенажка 775 туонна былаан тиэрдиллэн турар. Бу саас ыһыы үлэтэ кэмигэр ыытыллыбыт буолан, үүнүү үчүгэй диэн тыа хаһаайыстыбатын үлэтэ бэлиэтииллэр, күн-дьыл туран биэрдэр быйылгы былаан туолар чинчилээх. От компаниятыгар улахан харгыстарбытынан бу уопсайынан дойдуга көрүүчэй кыһалҕата мэһэйдэһэ сыста. Буолан баран биһи тыа хаһаайыстыба министиэристибэтэ оперативно үлэлээн иһин уматыкпытын буламмыт үлэлии олоробут. Биирдиилээн хаһаайыстыба, конечно, уматыктарбыт эмиэ улахан кыһалҕаны көрүһүннэрэллэр бүгүҥҥээҥҥи дылы. Тонна бу уматык атыылыыр тэрилтэлэри кытта уонна тыа хаһаайыстыба министиэристибэтин кытта ыкса үлэлэһэ олоробут. Оттон Амма улууһугар эмиэ оттооһун хампаанньатын сыаналаатылар. Бу күннэргэ Амма улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччы Василий Бураев уонна улуус тыатын хаһаайыстыбатын салалтатын салайааччы Ион Кононовы кытта оттуур ходуһалары көрдүлэр. Үлэ сырыыта сүөһү аһылыгын бэлэмниир хампаанньа тэтимин уонна хаачыстыбатын сыаналааһыҥҥа ананна. Оробуочай бөлөх Кэскил хаһаайыстыба оттуур сирдэригэр сырытта. Манна төһө да табыгаһа суох күн-дьыл турдаҕына, былааны толорорго бэлэмнэрин биллэрдилэр. Быйылгы сылга бэлэмнэммит сүөһү аһылыгын кээмэйинэн былырыыҥҥы көрдөрүүттэн хаалыы баар, үлэ тэтимигэр сабыдыаллыыр сүрүн төрүөтүнэн күн-дьыл туруга дииллэр. Төһө да уустуктар баалларын иһин, хаһаайыстыбалар сөптөөх саппаас оту оҥорорго бары сыраларын уураллар. Улуус дьаһалтата балаһыанньаны тус хонтуруолга тутар. Оттон быйыл былааммыт 1000 тонна, 1100 син буолар дьэ, примерно хөп онно туохпут оттон Атта ачакыр өттүтүөр үүнүүтэ куһаҕан, куһаҕан диэххэ сөп оттон олох курааннаан хаалла барыта. Инньэ гынан бу Федотов Руслан Еремеевич отугар кэлэммит баһанатыгар дьабы диэн сиргэ кэлэммит, амаа кэлэммит оттуһуйдабыт. Ыксаллаах быһыыга-майгыга эмсэҕэлээбит Саха сирин урбаанньыттарыгар өйөбүл миэрэтэ баар буолла, чуолаан республика 13 улууһугар, ол иһигэр Арктика оройуоннарыгар үлэлиир дьоҕус уонна орто бизнескэ көмөлөһөр мэктиэлээһин программата, итиэннэ приоритет диэн саҥардыллыбыт барыл. Саҥа условия көмөтүнэн урбаанньыттар мэктиэлээһинин намтаабыт ставканан туһаныахтарын син, ол эбэтэр баан иннигэр иэс-күүс 80 бырыһыаҥҥа тиийэ толуйуллуон сөп. Тустаах өйөбүл миэрэлэрин программата мантан инньэ олохтоохтук үлэлиэ. Бу программа биһиги урбааннарбыт бэйэлэрин бизнестэригэр хорумньулаах буоллаҕына, кинилэр биһиги партнердарбыттан харчы көрдөхтөрүн сөп заявканан. Оччоҕуна бу продуктанан биһиги обеспечение биэрэммит, кинилэр аяк комиссионный вознаграждение төлүүр кыахтаналлар. Ол бырыһыаммыт буллаҕына 0,1% буолар сумма поручительствоттан бааннартан 4 миллиоҥҥа дылы ылар кыахтаахтар. Онтон буллаҕына биир кредитный договорга 20 миллиоҥҥа дылы ылар кыахтаахтар. Ааспыт неделя устата Саха сирин психологтара байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр чугас дьонугар барыта 230-тан тахса киһиэхэ көмө оҥордулар. Суһал көмөнү госпиталларга үлэлии уопуттаах исписэлиистэр оҥороллор, консультация биэрэллэр, ол иһигэр тус уонна бөлөҕүнэн дьарыктара эмиэ. Тустаах үлэ өрөспүүбүлүкэтээҕи кииҥҥэ уонна филиалларга ыытыллар, итиэннэ Ростов-на-Дону куоракка госпиталь хайысхатынан эмиэ. 300 кэриҥэ индивидуальнай уонна бөлөхтөрүнэн үлэлэр бастакытын уонна хаһыс да төгүлүн консультациялар ыытылыннылар. Улуустааҕы филиалларбытыгар уонна головной кииммитигэр байыаннай дьайыы ветераннара тестэри, консультациялары, быһаарыы көмөнү оперативнайдык ааһыахтарын сөп. Онтон ураты Дьокуускайга ПТСР кыйарга нейрофизиологическай аппараттарга анабыл көмө арааһын ылыахха сөп. Саҥа үөрэх дьыла чугаһаата, маныаха бу күһүҥҥэттэн оскуолалар үөрэтэр такайар үлэлэригэр кэккэ уларыйыы киириэҕэ. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Маҥнайгы чуораан лыҥкыныыр кэмэ чугаһаан иһэринэн үөрэҕирии саҥардыллыбыт халыыбынан үөрэтии-иитии иһэ-таһа эридьиэстэнэр. Холобур, бэһис кылаастар Россияҕа духовность, сиэр-майгы культурата диэн саҥа предмеккэ уһуйуллуохтара. Бу уруоктары үһүс чиэппэртэн саҕалаан дойду норуоттарын төрдүлэрин төрүттэрин, үтүө үгэстэрин бэлиэхтэрэ, эппиэтинэстээх буолууну өйдүөхтэрэ, дьиҥ чахчылары буола турар быһыыны кытта ырытарга үөрэниэхтэрэ. Бу предмет хаамай сүрүн идеята, холобура бу дьиэ кэргэн сыаннастарын ытыктыырга Россия историятыгар биллэр, онуота билигин даҕаны бу баар геройдар тустарынан холобура наука, общественность, спортка биһи чулуу дьоннорбут тустарынан оҕолор билиэхтээхтэр. Аха ити программаҕа барыта киирбит. Онуттан бүтэһигэр тиийэн, түмүгэр тиийэн оҕо истэн-истэн билэн баран бэйэтигэр анализтаан мин бу киһи курдук буолуохтаахпын диэн улаатан тахыахтаах. Бэһистэргэ предмет эбиллэр буоллаҕына, алтыстан ахсыска диэри класстарга обществознание көҕүрүүр. Ол эрээри быраабы, общество тутулун итиэннэ гражданскай эбээһинэс туһунан учууталлар история уруоктарыгар быһаарыахтара. Дьэ, ити билиилэрин тохсус кылааска тахсан баран туспа предмеккэ дириҥэтэн биэриэхтэрэ. Уопсайынан, олох хаамыытынан ыччаты такайыы кэҥиэҕэ. Информатика предметин дириҥэтин үөрэтэр оҕолорго искусственный интеллеги киллэрии билигиҥҥэттэн саҕаланыахтаах. Ити Москва опытыгар эттэххэ, оскуолаҕа бүтүннүү искусственный интеллеги үөрэтин хаҕалаабыттара былырыыҥҥаттан. Ити эмиэ билигин регионнарга кэлэн иһиэҕэ. Ону то факультатив быһыытынан үгүс оскуола эмиэ искусственный интеллеги ылсан үөрэтэн эрэр. Ону даҕатан эттэххэ, биһи институппутугар идэ таһымын үрдэтэр курстарбытыгар барытыгар ханнык баҕарар предметка искусственный интеллеги педагогтар сөпкө оҕолорго туһаналларыгар, оҕону үөрэтиигэ сыһыаран туһаналларыгар тун үөрэтэбит. Саҥа сүүрээн дьиҥэр урукку үөрүйэх үтүөтүн сүһэн ылартан сириэдийэн тэнийэн барар. Сэбиэскэй оскуолаларга үөрэнээччилэр бэрээдэктэрин иһин сыана туруоруллара. Бу умнуллубут ирдэбил быйылгыттан сөргүтүллүөҕэ. Ол эбэтэр оҕолор оскуола быраабылатын тутуһаллара, тэҥ саастыылаахтарын кытта тапсара, кылаас көхтөөх олоҕор хайдах кыттара барыта учуоттанан, баары баарынан сыаналаныаҕа. Уон оскуолаҕа эксперимент быһыытынан оҕолор бэрээдэктэрин сыаналааһыны киллэриэхтээхпит. Түөрт хайысханан сыаналаныахтаах оҕо бэрээдэгэ, дисциплинэтэ, бу уруокка актыыбынаһа, оҕо бэйэтин тус культурата, уонна биллэн турар бэрээдэгэ сыаналанар буолаа дии. Уонна ол түмүгэр отумиэ чиэппэр сыанатахтаах кылаас салайааччыта, психологы, социальный педагогу кытта оҕоҕо чиэппэрдээҕи бу бэрээдэгин сыанатын таһаарыахтаахтар. Оҕолор оскуолаттан кэллэхтэринэ аны дьиэтээҕи үлэлэригэр умса түһэллэр. Өйдөрүн сынньаллар, ону ааһан үрүт үөһэ хос-хос билиилэрин тургуталларын үгүс төрөппүт ахсарбат. Итинтэн сиэттэрэн хонтуруолунай үлэ хас биирдии предмеккэ 10 бырыһыантан элбиэ суохтаах диэн чопчуламмыта. Ону тэҥэ бу күһүҥҥүттэн бастакы кылаастарга дьиэтээҕи үлэни толоруҥ диэн модьуйуу тохтуоҕа. Биир тылынан уларыйыы аҕыйаҕа суох, ол эрээри үөрэнээччигэ биллибэккэ сыыйа олоххо киирэн иһиэхтээх. Туяра Филиппова, Екатерина Мосова, Артур Ноговицын, Дьокуускай. Дьокуускайга доҕордоһуу болуоссатыгар өрөспүүбүлүкэ 30-тан тахса коллеһын техникумун ити иһигэр улуустарга баар 15 орто анал үөрэх тэрилтэтин үлэһиттэрэ муһуннулар. Кинилэр үөрэх программаларын араас идэ туһунан сиһилии кэпсииллэр, ыйытыыларга хоруйдууллар. Ону таһынан тута миэстэҕэ докумуоннары туталлар. Быйыл орто анал үөрэхтэргэ 6800-тэн тахса бюджеттэн үбүлэнэр миэстэ тыырыллан, 41 тыһыынчаттан тахса сайабылыанньа киирдэ. Ол эрээри сорох киһи өссө да ситэ быһаарына илик. Итинтэн сиэттэрэн маннык улахан тэрээһин быйыл иккис төгүлүн буолан ыччаты түмтэ. Ордук элбэх заявлениета биллэн турар Дьокуускайдааҕы медицинскэй коллеһа буолар, ону таһынан педколледж, уонна биһиги бу IT өттүнэн көрдөхпүтүнэ Дудкин аатынан колледжка биэрэн тураллар. Холобур, специальностарынан көрдөххүтүнэ, көрдөхпүтүнэ сестринское дело холобур билиҥҥи туругунан биир миэстэҕэ 18 киһи курдук турар биир миэстэҕэ. Онтон IT өттүн көрдөхпүтүнэ, ол диккинэн буоллаана 13-14 киһи биир миэстэҕэ. Күнүскү сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.